Buonasera, buonasera, buonasera a tutti i signori compagni Siamo venuti e tornate a mangiare per fare questa unica sabina Buonasera, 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 a casa, a dispendere la canzone La sventa dove sia, avendo buoni ella, lo voglio nascere, le sottra sera Buonasera, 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 buonasera amore amore ciao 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 amore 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 che le no non ma la e O te che spazziò le pancarelle Ciao, ciao, fa messa la noetta Brava, brava, brava Brava, brava Brava Abuni Ale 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 Avec en barla Ca'se la una L'arriiccio Yang L'arriicci Il da Qui Con un bel un bel uomo, un peccinecchè posto, a tanti paghetta no, di allegria. Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti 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 Grazie a tutti